Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 6, mơ̆ng glông 1 truh pơ 6. Lơm anŭn, Yêsu Khua glaĭ pơ plơi Ñu pô, ƀing juăt tui nao tŏm Ñu. Truh hrơi Sabat, Yêsu Khua pơphun pơtô amăng sang jơnum. Lu mơnuih hmư̆ Ñu dŏ suek kơ tơngia hăng laĭ: Mơ̆ng Ñu hmâo dŭm tơlơi anŭn, hơgĕt tơlơi kơhnâo brơi laih kơ Ñu, tơl tơngan Ñu dưi ngă dŭm bruă mơsêh anŭn? Ñu ƀu djơ̆ pô mă bruă kyâo, ană Maria, adơi ayŏng hăng Yakôbê, Yêsê, Yuđa, hăng Simôn anŭn ôh hă? Ƀu djơ̆ adơi amai Ñu dŏ ƀơi anai hrŏm ƀing ta ôh hă? Hăng gơñu tơhneč rơbuh yua kơ Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Sa čô pô ba hiăp Adai, kơnơ̆ng kơ ƀơi plơi pô, amăng gŏp djuai pô, hăng amăng sang pô đôč, ƀu hmâo tơlơi pơpŭ pơyom. Hăng Yêsu Khua ƀu dưi ngă bruă mơsêh ôh, kơnơ̆ng kơ hmâo ha čô čô duăm ruă Ñu ăh tơngan pơsuaih brơi đôč. Yêsu Khua lăng hlĭng yua kơ gơñu ƀu đaŏ gưt ôh. Hăng Yêsu Khua nao pơtô ƀơi dŭm boh plơi jum dar. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 14 thŭn anai. Anŭn yơh Yêsu Khua glaĭ pơ plơi pô. Ƀing ană plơi anŭn lăng hlĭng yua kơ dŭm bruă Yêsu Khua ngă, hăng dŭm tơlơi Yêsu Khua pơhiăp, samơ̆ ñu juăt đơi hăng Yêsu Khua mơ̆n. Hăng ñu thâo krăn Yêsu Khua mơnuih ƀun rin, sang ƀun rin. Yua anŭn yơh ñu, ƀing gơñu ƀu pơpŭ đơi ôh kơ Yêsu Khua, ƀu tui đơi ôh kơ Yêsu Khua. Ƀing gơñu thâo krăn Yêsu Khua juăt mă bruă hăng gơñu mơ̆n. Bruă ană plơi pla, bruă tơjŭ pla, laih dơ̆ng ñu thâo mơ̆ng ơi Yôsep, anŭn yơh ñu thâo mă bruă kyâo dơ̆ng, pŏng sưng grê, pơkra rơdêh, hăng pơkra sang brơi kơ arăng. Hăng ơi Yôsep anŭn nă, ñu mă bruă buih ƀơ̆ng huă, kar hăng ƀing ta anŭn, ƀing rin. Bruă tơjŭ pla anŭn ƀu djŏp ôh ƀơ̆ng huă. Kar hăng ƀing ta, ñu hyu mă bruă arăng apah pơ plơi ataih. Kar hăng ƀing ta tŭ tă anai. Hăng Yêsu Khua ăt ñu djă ba mơ̆n, Yêsu mă bruă tŏm ñu. Hăng Yêsu Khua nao mă bruă pơ plơi ataih dih. Hrŏm tŏm ơi Yôsep. Hăng pơ plơi ataih dih anŭn arăng pơhiăp mă tơlơi Hilas hmâo mơ̆n. Yua anŭn yơh Yêsu Khua thâo pơhiăp tơlơi Hilas lơ̆m amăng tơlơi kơđi ƀơi anăp ơi Pilatô, ană Rôma. Anŭn Pilatô tơña Yêsu Khua, sĭt yơh ñu ƀu thâo ôh tơlơi Yuđayô, tơlơi Aram. Yêsu Khua juăt hăng ană pơhiăp hăng ană plơi pla. Samơ̆ Yua anŭn yơh, ơi Pilatô anŭn pơhiăp anŭn, ñu ƀu pơhiăp tơlơi Latin, tơlơi Rôma lơi. Biă dah ñu pơhiăp amăng tơlơi Hilas, arăng juăt pơhiăp lơ̆m anŭn. Hăng Yêsu Khua dưi hluh mơ̆n, dưi laĭ glaĭ mơ̆n. Samơ̆ tơlơi ta kiăng anŭn, ta ƀuh anŭn kar hăng ơi Paulô laĭ laih. Yêsu Khua tui kơ ñu pơdrŏng yua kơ ñu Khua Yang Adai. Ñu jơnap, biă dah ñu jing ƀun rin hrŏm hăng ta, kiăng kơ ngă brơi kơ ƀing ta dưi jing pơdrŏng, jing jơnap kar hăng ñu mơ̆n. Anŭn yơh ta ƀuh anŭn, lơ̆m ƀơi lŏn tơnah anai anŭn arăng pơpŭ pơyom đơi ôh kơ ƀing rin. Arăng ƀu lăng hiam, ƀu lăng yôm ôh, biă dah arăng juăt djik kơ ƀing rin. Yêsu Khua kar hăng anŏ ñu jing rin laih, tui hăng ta, hrup hăng ta, yua anŭn yơh ñu ăt hmâo tơlơi arăng djik kơ ñu, arăng ƀu tui ñu lơi. Samơ̆ tơdah ta tui Yêsu Khua, Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta dưi hơdip amăng tơlơi mơak, amăng tơlơi hiam. Lu ƀing pơdrŏng ƀu thâo ôh. Ñu brơi kơ ƀing ta gơnam mơyang, gơnam hlŏng lar. Ñu brơi kơ ƀing ta, ñu pơpŭ brơi kơ ƀing pô rin, mơyŭn mơak kơ ƀing rin, yua kơ dêh čar pơtao adai, dêh čar gih yơh. Tui anŭn yơh, ñu ƀuăn brơi kơ ƀing ta, ñu pơprăp brơi kơ ƀing ta jing ană Ama Adai, hăng dưi mŭt amăng dêh čar pơtao adai. Anŭn yơh lơ̆m kăn kơ ƀing pô hlơi ah in kơnơ̆ng kơ ƀơi tơlơi pơdrŏng sah, ƀơi gơnam tam ƀơi lŏn tơnah, lơ̆m rơgao lŏn tơnah anai, gơñu ƀu hmâo hơget hơget ôh. Anŭn yơh, yua anŭn yơh ta rơkâo Yêsu Khua, mah ta ƀun rin hin tap ƀơi lŏn tơnah anai, ta tui bĕ Yêsu Khua. Ta tui gưt bĕ kơ Yêsu Khua. Kiăng kơ Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip mơak tŭ tă anai hăng truh pơ hlŏng lar amăng dêh čar pơtao adai. Anŭn yơh ta mơtô ta tơña đa lu ƀing pô ƀu thâo Yêsu Khua anŭn: Pơpă plơi ih, pơpă dêh čar ih? Ƀing gơñu ƀu thâo ôh. Samơ̆ ta, ta thâo. Yêsu Khua laĭ laih, amăng sang Ama Kâo hmâo lu anih, Kâo nao pơprăp brơi kơ gih. Yua anŭn yơh, Ñu brơi kơ ƀing ta hơdip mơak tơpă ƀơi lŏn tơnah anai. Hăng Ñu ƀuăn brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip mơyang hlŏng lar. Ñu brơi Jua Adai brơi kơ ƀing ta, Ñu čem brơi kơ ƀing ta drơi drah Ñu pô, kiăng kơ ta dưi jing mơyang hrŏm tŏm Ñu. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Đaŏ gưt bĕ ta kơ Yêsu Khua. Bơni bĕ ta kơ Yêsu Khua. Tui anŭn yơh, bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ kâo laih.